friends, welcome to Madhura Kannada Kaliyona channel. In today's class, let us see very interesting riddles. Before that, anyone is new to my channel, please subscribe Madhura Kannada Kaliyona and hit the bell icon to get notification of more learning videos. Lesson 30 ಒಗಟುಗಳು ಒಗಟುಗಳು riddles. ಹಸಿರು ಪುಕ್ಕ ಕೆಂಪು ಕೊಕ್ಕು ನೆಟ್ಟ ಕಣ್ಣು ಊಟ ಹಣ್ಣು ನಾನು ಯಾರು ಗೊತ್ತೇ? So friends, hasiru pukka means green feathers, kempu kokku red beak, netta kannu embedded eyes, uta hannu. Hannu means fruit, uta hannu. Uta means lunch. I eat fruit. Nanu yaru gotte. Nanu yaru means who am I? Gotte. Do you know? So friends, you are right. The answer is Guinea or Gili means parrot. So friends, the next riddle is like this. Soge gari sogasu natya rangu rangu nooru kannu nanu yaru gotte? Gari means feathers. Soge gari feathers is like cottage. Sogasu natya beautiful dance. Rangu rangu colorful. Nooru kannu hundreds of eyes. Nanu yaru gotte? Who am I? Do you know? Yes friends, you guessed it right. It is our national bird, peacock. In Kannada we say navilu. Friends, the next riddle is like this. ಗೂಡಿನಲ್ಲಿನ ಪಕ್ಷಿ ನಾಡೆಲ್ಲ ನೋಡುತ್ತದೆ. ಗೂಡಿನಲ್ಲಿನ ಪಕ್ಷಿ ನಾಡೆಲ್ಲ ನೋಡುತ್ತದೆ. ಗೂಡಿನಲ್ಲಿನ ಗೂಡು ಪ್ಲಸ್ ಅಲ್ಲಿ ಗೂಡಿನಲ್ಲಿ ಗೂಡು ಮೀನ್ಸ್ ನೆಸ್ಟ್. ಇನ್ ದ ನೆಸ್ಟ್ ಬರ್ಡ್ ಪಕ್ಷಿ. ಸೊ ಬರ್ಡ್ ಇನ್ ದ ನೆಸ್ಟ್. ನಾಡೆಲ್ಲ ನೋಡುತ್ತದೆ. ನಾಡು ಮೀನ್ಸ್ ಕಂಟ್ರಿ. ನೋಡುತ್ತದೆ ಇಟ್ ಸೀಸ್ ದ ಹೋಲ್ ಕಂಟ್ರಿ. ಸೊ ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್, ದ ಮೀನಿಂಗ್ ಈಸ್ ಎ ಬರ್ಡ್ ಸಿಟ್ಟಿಂಗ್ ಇನ್ ಇಟ್ಸ್ ಓನ್ ನೆಸ್ಟ್ ಸೀಸ್ ದ ಹೋಲ್ ಕಂಟ್ರಿ. ಹೂ ಇಸ್ ದ್ಯಾಟ್? Yes friends, the answer is human eye. In Kannada we say kannu. Friends, you are doing excellent. Let's go to the next riddle. ಗಿಡ ಕೊಡಲಾರದು ಮರ ಬೆಳೆಸಲಾರದು ಅದಿಲ್ಲದೆ ಊಟ ಸೇರಲಾರದು ನಾನು ಯಾರು ಗೊತ್ತೇ? Friends, here ಗಿಡ means plant, ಕೊಡಲಾರದು it doesn't give. Friends, you can see kodalaradu. Kodu means give. Kodalaradu means it cannot give. Belesalaradu. Belesu means grow. Belesalaradu means can't grow. Mara belesalaradu. This can't be grown on trees. Adillade. Without that. Uta seralaradu. Food doesn't get in. Or in other words, we cannot eat food. ನಾನು ಯಾರು ಗೊತ್ತೇ? Do you know who am I? So friends, which is that thing plants doesn't give? It cannot be grown on trees. Without that we cannot have tasty food. Yes friends, you guessed it right. It is salt. In Kannada we say uppu. Friends, here comes the next one. Let's see. ನೀರಿನಲ್ಲಿ ನನ್ನ ವಾಸ ನನ್ನ ಬೆನ್ನು ಬಹಳ ಗಟ್ಟಿ ನಡಿಗೆ ಮಾತ್ರ ನಿಧಾನ ನಾನು ಯಾರು ಗೊತ್ತೇ? ಸೊ ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್, ನನ್ನ ವಾಸ ಐ ಲಿವ್. ನೀರಿನಲ್ಲಿ ನನ್ನ ವಾಸ ಐ ಲಿವ್ ಇನ್ ವಾಟರ್. ನನ್ನ ಬೆನ್ನು ಬಹಳ ಗಟ್ಟಿ ಮೈ ಬ್ಯಾಕ್ ಇಸ್ ವೆರಿ ಸ್ಟ್ರಾಂಗ್. ಬೆನ್ನು ಬೆನ್ನು ಮೀನ್ಸ್ ಬ್ಯಾಕ್. ಮೈ ಬ್ಯಾಕ್ ನನ್ನ ಬೆನ್ನು ಬಹಳ ಗಟ್ಟಿ ವೆರಿ ಸ್ಟ್ರಾಂಗ್. ನಡಿಗೆ ಮಾತ್ರ ನಿಧಾನ. ನಡಿಗೆ ಮೀನ್ಸ್ ವಾಕ್. ಐ ವಾಕ್ ಸ್ಲೋಲಿ. ನಿಧಾನ ಸ್ಲೋಲಿ. ನಾನು ಯಾರು ಗೊತ್ತೇ? ಡೂ ಯು ನೋ ಹೂ ಆಮ್ ಐ? ಎಸ್ ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್, ಯುವರ್ ಆನ್ಸರ್ ಇಸ್ ರೈಟ್. ಇಟ್ ಈಸ್ tortoise. In Kannada we say ಆಮೆ. Friends, these riddles are having only 2-letter words or 3-letter words, which is very easy to learn Kannada. Friends, this is very easy. Let's see. ದೊಡ್ಡ ದೇಹ ಮೋಟ ಬಾಲ
ಕಣ್ಣು ಸಣ್ಣ ಸಂಘಜೀವಿ ನಾನು ಯಾರು ಗೊತ್ತೇ? ದೇಹ ಮೀನ್ಸ್ ಬಾಡಿ, ದೊಡ್ಡ ದೇಹ, ಐ ಹ್ಯಾವ್ ಎ ಲಾರ್ಜ್ ಬಾಡಿ. ಮೋಟ ಬಾಲ, ಬಾಲ ಮೀನ್ಸ್ ಟೈಲ್. ಕಣ್ಣು ಸಣ್ಣ, ಮೈ ಐಸ್ ಆರ್ ಸ್ಮಾಲ್. ಸಂಘಜೀವಿ, ಐ ಆಲ್ವೇಸ್ ಬಿ ಇನ್ ಗ್ರೂಪ್ಸ್. ಹೂ ಆಮ್ ಐ? Yes, friends, you guessed it right. It is elephant. In Kannada, we say aane. So, friends, I hope you have enjoyed learning riddles. Let's learn more new riddles in our next videos. Until then, thank you and bye bye.